Hello, mga igkasi kakahusay ngan gwapo ngada! For today's video, ipapakita ko ha iyo an umulpot na parcel ha amon balay, na kun diin ikakalipay hit akon amay. Maaram ba kamo, guys, na before ini umulpot, excited kaduro an akon father, waray gud hiya lumakat ha balay. Imagine, guys, umabot hiya sobra semana. Syempre, hi Papay is nababaraka, kay bangin daw diri umulpot an package. O, ayan, may idea na ba kamo, guys, kun ano ba ini na parcel naton? Kun napapansin niyo, guys, kinuren talaga ako pag-abre, kay maupay talaga it iya packaging. Ngan in fairness, ha, bisan ini iglabog na akon parcel, diri talaga iya maguguba. Very good seller talaga an tinikangan hini akon package kasi as in safe ngan talagang protektado talaga imo gamit na uorderon ha ira. Diri ka mababaraka, kay pag-ulpot it imo parcel, diri guba, ngan good quality pa. The moment of truth, i-reveal na naton it sulod talaga hinin ha package. Walang iba kundi an libangan ni Papa ha balay para di hiya maglinakat. Charot. Eme lang. Waray iba kundi an 22 inches digital TV. An amon kasi TV is malabo na hiya ngan may-ada mga tubig ha sakob it iya screen. Danay nawawara hin channel, danay malabo pa. Adi na, ngan siyahan naton nga gingawas an iya remote ngan an manual. Kikitaan pa naton kun ano pa an mga dara niya ha iya box. Ngan an sunod ko na natad-an an iya pinaka-stand han TV. Ngan adi na an aton 22 inches digital TV. Pumalit talaga ako hin TV ha para balay, guys, kasi nga hi Papa amo la it iya pinakalibangan. Mawaray ngani kasi TV, naglilinakat hiya. Idi syempre, mapapaso hiya nat panahon, danay man natigda pag-uran, so nagkakasakit hiya. Ada maupay man kun hi Papa diri pa senior. Syempre, yana it iya idaron. Talagang kailangan ada na hiya permanente ha balay. Libang-libang na la ha tindahan ngan pagkita na la hit TV. Na diri kasi ako nang maglilinakat hi Papa, na diri maupay it panahon. Kay kun nagkakasakit ngani, ako man la gihap it nagpoproblema. Mahitungod, guys, na di man kita ito maaram na mga panaod hit mga screw na etche borache. So, hi Papa na an akon pinapag-ayad. Bangin ako di maasya. Adi man, guys, an amon luma namon na TV. Actually, nagana pa hiya. Medyo malabo la, tas may bagan tubig ha sakob. Ngan adi an aton bag-o na TV. Nahuman na gad man pagtaod hi Papa han mga stand. So, ita-try na naton. Kun napapansin niyo, guys, malimpyo na talaga iton lamisa. Kay dida naton ibubutang ini na amon TV. Kasi, adi la kasi permanente hi Papa ha ruwang. Kaya kailangan it TV, adi talaga la it may lamisa. Ginbasa ko na an manual, so madali la ngay-an niya itaod. So, kailangan la igtaod an amon GSAT nga di ha luyo. Isasaksak la hiya para magkamay-ada signal. Maaram ba kamo, guys, it amon GSAT talaga is more than 3 years na po hiya. So, until now, di pa gad man hiya naguguba. So, yana, guys, isa-try na naton yana an TV kun nagana ba. Kay bangin niyan pag-update sa prank. Wow! Bongga! Salamat, Lord, waray kasayang pinagul-an. Pinag-ipunan ko talaga, mga madi, na makapalit talaga hin bag-o na TV kasi amo talaga libangan la ni Papa. Waray sapayan kasi ha akon, kay adi man la permanente ha trabaho. Pero syempre, akon father, ada man hiya permanente ha balay, so waray niya libangan, kaya kailangan mabalyuan talaga hin bag-o an amon talaga TV. Nagtipid ako, as in ginbuhat ko tanan, nag-online selling ako. Kun ano la it naiisip talaga na baga income para la makapalit hin bag-o na TV. Ako kasi na tawo is super materialistic talaga ako. Mas inuuna ko kun ano it akon mga kailangan, it akon mga needs, kumpara it akon mga bisyo, kumpara. Alang man ako may bisyo. Syempre, guys, kita, nagpapaguhol kita mamiling hin kwarta. Syempre, di ba? Kaya kailangan, importante it dapat unahon sa ano it mga diri importante. Kasi, guys, maupay talaga ha pakiramdam it nakikita nimo it imo nga pinapagul-an is may-ada ka naipupundar. Di bali na tawagon ka na kuripot, waray perminti kwarta, an importante nakapalit ka nim pangangailangan. Hi ako, guys, kasi nagtatrabaho ako para may-ada ko mapalit ha akon mga pangangailangan. So, diri ako nagtatrabaho para ha akon mga luho la. Naniniwala talaga ako sa kasabihan na habang may-ada pa trabaho, palita it im mga kailangan, ano it im mga gusto, palita hiya. Kay once na waray ka na ngani trabaho, nganga la anay ha iyo panimalay. Balitaw guys, sugad ha ako na pobre la ngan naniningkamot na mga kwarta, syempre, kailangan ko talaga unahon it mga importante na kailangan paliton kumpara hit mga diri importante. So, ayun na guys, nalipay na gad man ni Papa kay may-ada na liwat niya libangan. Kaya kamo guys, kung gusto niyo sugad hini na TV, check my comment section. Iko-comment ko an iya link para makapag-order kamo. Thank you for watching, guys. I love you all. Mwah!